Cave waje hageze, wegereye cave na kopeki, emwe iyi moto arayitaha niwe gwiwe. Murakoze. Ku mazina nitwa Nkeshimana Eric, nsanzwe ndi umukozi mu ishyirahamwe ridandaza amamoto bita Cave, risigura Carrefour de Véhicule. Hanyuma tukaba dusanzwe dufise icyicaro gikuru i Gitega, muri quartier Musinzira, muri immeuble ya INSS, musi ya Kopeke Gitega, ari naho twaje tuvuye umunsi. Uyu munsi turi ngaha i Muramvya, na cyane cyane hano muri Kopeke Muramvya. Twaje tuzanye imoto Boxer 75 HD, tuyizaniye umunywanyi wa Kopeke akaba n'umukiriya wa Cave, yituye Kopeke akongera akatwitura. Hanyuma nk'uko amasezerano dufise abivuga, twaje kugira tumutunganirize, kuko mu masezerano dufitaniye na Fenakobu twasezeranye yuko umunywanyi wa Kopeke akaba umukiriya wacu ashitse kuri urugero rwaho aronswa iyi moto, tuyimusanza kuri Kopeke asanzwe yadepojemwo canke yashizemwo ikete ryo gusaba iyo ngorane. Nico gituma rero uno munsi turi hano imuramvya, twaje gushitsa amasezerano, tuzanye ino moto Boxer 75 HD, tuyizaniye umunywanyi wacu, umunywanyi wa Kopeke, umunywanyi wa Cave. Murakoze. Cave uruhara rwayo nuru: ubwa mbere bwobwo twebwe twararonse abantu batwitura bavuga bati: "Twebwe twipfuza gukora, mugabo ntidufise imoto canke ingendeshwa twokoresha." Bamwe ubwa mbere iyo icyiyumviro cyazananye baratwitura, turagenda turabasabira ideni, turabaha amamoto, turabagurira amamoto, turabaha, barazikorera. Muga tubona babaye benshi badutura icyo cyiyumviro ku rugero rw'aho turengerwa nuko twebwe ari twebwe twoja kwaka ingurane mu mabanke, mu microfinance. Tuca twitura Fenakobu, turebwira tuti: "Yamara aha muri kino gihugu cyacu hariho abantu batari bake bafise inguvu, bafise ubuhinga n'ubwenge bw'uko bokora bakoresheje amamoto. Baramaze kutwitura, mugabo turabona ko ku rugero rwacu turiko turarengerwa nuko twabatunganiriza. Mwebwe rero nka microfinance iri mu gihugu, iriko irakora ivy'igihugu, twagomba dusezerane, tuvugane ko murashobora kudufasha aba bantu batwitura, bobitura namwe mukabaha iyo ngurane y'imoto, bagashobora gukora kugira ngo bitunge bongere batunge imiryango yabo." Naho icyiyumviro cyazananye, Fenakobo nayo itwakira neza, irabitwemerera. Hanyuma amasezerano araba y'impapuro twebwe dushobora guha abo dutegerezwa guha abo bakiriya, kugira ngo biboneke by'ukuri ko amahera bagiye kwaka muri Fenakobu ari amahera yo gukora uwo mugambi wo kugura imoto, atari amahera yo kugura inka canke itongo. Hariho impapuro rero tubaha. Ubwo ni uruhara rwa mbere, kuko izo mpapuro zitaraboneka, uwo muntu ntaba aje kwaka ingurane yo kugura imoto, aba aje kwaka iyindi ngurane isanzwe canke izindi zisanzwe nk'uko zisanzwe zitangirwa muri Kopeke. Uruhara rwacu rero nuko gutanga izo mpapuro, hanyuma no guterera mu iterambere ry'imiryango ry'Abarundi, ry'Uburundi twese dusanzwe turimo. Biciye muri uwo mugambi, turahamagarira abantu bose bafise inguvu zo gukora n'ubuhinga n'ubwenge ko bakwiye kwegera Cave na Kopeke kugira ngo iyi moto ibe gwa. Iyi moto iratunga umuryango. Iyi moto, nk'abasanzwe muravye naho kwibarabara bajya bazicaye ko bazikoresha, nta muntu n'umwe ashobora gutaha adatahanye ubufu, kiretse yabaye ikigaba akavyitwaramwo nabi. Rero iyi moto iraca amahera. Mbere twaragize ibiharuro, dusanga iyi moto irashobora kwinjiza 400,000, 500,000 ku kwezi. Umva rero, umuryango winjiramo 400,000, 500,000 ku kwezi, uwo muryango urumva yuko abana abawubamwo ntibobura ico bifashisha. Rero akajambo twogira, twobahamagara, twobatera akamo bakaza bakegera. Ni message iri kuri pancarte: begere Cave, begere Kopeke, buguruze amakonti muri Kopeke, bayikoreshe, hanyuma batwiture, hanyuma tubafashe, dufashanye, tureke kuguma tubona abantu mbere basohoka bagenda bata igihugu, bagenda ngo bagiye kurondera ubuzima hanze, kandi no ngaha bishoboka ko umuntu ashobora kuhitereza imbere. Ibi ndabitera kami Muramvya, byari nari Ngozi, turamaze kuja mu Rutana, turamaze kuja, turi igihugu cose, ahantu hose Burundi bugarukira, kuko Fenakobu na Cave dukora igihugu cose. Dutera kama abanyamuramvya rero, naho ribaye uno munsi bimeze nk'irya mbere, ahandi hoho. Hari n'abazironse kuva mu kwi 12 ibagishuwe imbere, baza bariko barabona ko imoto ntibizorinda gufata ijya myaka ifata iyo ngurane y'imyaka 3, 4. Uwo twavuganye twayihaye yavuze ati: "Je mu mwaka n'inusu nzoba nahejeje." Mu Rutana naho nyene bariko barariha, ibugendana twarajanye zirenga 8, 10. Ni henshi tumaze gukorera umugambi. Ahubwo Abanyamuramvya nabo nababwira nti amahirwe arabashikira ino munsi, kuko ntitwatevye, mugabo ngira ngo nibo batevye kuronka iyi message kugira ngo biture cave na COPEC. Murakoze cyane.